Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, maqdzaq maqdawr minav-aer Miqyaer-anr jeqhuq jaceuq-awr dzaq-eu garkawv mae. Aerkhawf, saqlaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, maqtsaq maqdawr-aer maeq-eu tsov-eu lafkhoer, ghawqmya jeq maeqbanq luf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq hawr-eu naef-eu dawq-anr narhaq-eu mae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf nya duidui-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-euq siqnya-eu nuima-anr naef nae tsaqtsov taq-euq mae. Tsawrhaq teudeuq aer-eu, miqyaq maqya laf, smrmir maqya ir-eu uqtaf, dzaqdzaq dawrdawr tiqpav na deuq khawf maqya dzaq maqya dawr-a laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, jan-awr yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu tsawrhaq, ngaq-anr jaceuq jaceuq-aer dzaqnya ni, dzaq-eu dawr-eu jeq dawqtawvluf ngaq nae baetaq-euq ma laer Miqyaer aer-eu khawf, taqdzaq taqdawr laer aqyawfmaf lavcoeq-eu mae. Teulof-aer lavbanq, teulof-aer lavcoeq-eu tsawrhaq teudeuq-aq, naef Saqdaq-euq maershuir tawvler-awr, naef-eu gar mr-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae. Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer khageuf nar, aqgeu jeq-anr khawf maqya byaerdzae-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq baqdanae maqaer, guiqlanq shar-eu baqdanae maqaer, khoerdeuq muiqlar shawrlar-eu mae. Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 27, yawnyir 33 hawr 35, yawhuiq 27, yawnyir 33 hawr-eu 35-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf naeq-aer lanq-anr urluf-eu deuq-anr uqbya byataw tawlar ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf tiqjeqpaq bidzaq-eu gharduq ghaq bif bif-aer aernaeq-eu, Nawmaf tiqjeq-iq maqdzaq ni janluf-eu 14 nan byanlar-euq mae. Khoermirnae, tiqjeqpaq dzaq-awq laer ngar nawmaf-anr shar ma. Nawmaf maqya shirni dzaq-eu loq mae. Nawmaf-euq uqduq caerkanr tiqkanr taef-aer khawf maqya byov-ir-a. Pawrluv khoerlof-aer aerghaq-awr nae, kaqmur yur-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-eu maeqshi Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr ngawqpyaeq-awr dzaq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf khawf nuima ghaq anrlar-awr, yawqghaq navluf tiqjeqpaq dzaq-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 1-anr nae 27, yawhuiq 16 yawnyir 1-anr nae 27-anr keuvni hawsher. Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf Erleq-anr nae dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle-euq bala nyiq siq tiq siq 15 nan tiqnan byanlar ngae, Erleq hawr-eu Sirnav gawqjawq yawkaq-anr jav-eu Siq laer kur-eu jawrduq-anr aqyawfmaf oekeuv-euq mae. Aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr khoertsanr lafkhoer nuima cawvlar-awr, Morseq hawr-eu Aqloq-anr iqbax taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer bishir laf-euq lawnmr-aq, muiqdzae taef-a. Ngamaf khoergar jawr ngae, sharsuq ni nuir-awr khawf yadzaq-eu ma. Shaqjir khawf, nuijeq nuijer khawf, yawqha khardzaq mawf-eu lof-aer dzaq-eu ma. Aerkhawf, nawnyaf ngamaf bimaeq saef jir-eu laer bawrtsanq bawrdanr lafkhoer sheuq-anr laf-eu nga laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawmaf dawqtawvluf dzaq-eu gharduq uqyaer lof-aer mq khoertav nae bi yaer kale-eu laer, nymq-mr ngar laeqhmq taq-euq ma laer Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-anr yawqnan navluf bidov-ir-awq. Tiqnan gharduq tiqnan lof-eu dzaq-eu dawr-eu jeq bighov uq-ir-awq. Khoerlof-aer janr-awr, tsawrhaq heudeuq ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr narhaq geuf nga lor laer ngar lawqhaw ma. Kof nan tiqnan keuvlar nar, arnan nuideuq-anr maqdur ni, yawqnan navluf aqyawfmaf ghov uiq luf-eu navmaqtser nyiq bymr yaghov uiq taq taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Morseq hawr-eu Aqloq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae nawmaf-anr sheuqdov naeqlaf-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu gar nymrcif nawmaf yamawr taef-a. Uqshawq keuvle nar, nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a. Nawmaf nuima cawv-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr iqbax taq-awr, torluf-eu tersar-anr aqyawf yagaq ghaq-eu mae. Ngeurmae, nawmaf aqyawf-anr iqbax taqluf-eu mae. Nganyaf nmr-anr iqbax taqluf-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, nganyaf nmr-aq, aqyawf nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu lof-aer mrluf-eu taef ma laer aernaeq-euq mae. Morseq aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf shaqjir yadzaq ni uqcif uqtaw paw shaqjir biflaf-awr, uqshawq paw nawmaf dzaq-eu gharduq kaqmur biflaf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuima cawv-eu lafkhoer aqyawf-anr iqbax taq-awr, torluf-eu tersar-anr aqyawf yagaq ghaq-euq mae. Aqdir aqma aernar, nawmaf nuima cawv-awr nganyaf nmr-anr iqbax taq-eu jeq-aq, nawmaf Sanqpaq Miqyaer-anr nuima cawv-awr iqbax taq gar dur-eu mae laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Morseq Aqloq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq armaf maqlan ni Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawflar-awq laer aernaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nuima cawv-eu lafkhoer torluf-eu tersar-anr Sanqpaq Miqyaer yagaq-eu mae. Aqloq Irsaqleqlav tsawrhaq armaf-anr dawq ngaeqcawq luf ngae, aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr paw khawghae-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mqdmr lafkhoer dovle-euq gar japyuq ni yamawr-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima cawvluf-eu lafkhoer torluf-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma. Aqyawfmaf jaq-eu gharduq shaqjir uqcif paw yanrmoq yanrsaeq saeq ngae yamq-anr ngar bif ma. Aqyawfmaf jaq-eu kaqmur deuq uqshawq paw bif ma laer aernaeq-awq. Ngar-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu garkawv aqyawfmaf-aq yasiq taef-a laer aernaeq-eu mae. Uqcif uqtawq paw-awr aqyawfmaf jawr-eu saeqghawv tiqjawq khanqyaq lafma bafmaf bi yaw urlaf-awr, uqshawq paw saeqghawv tiqjawq aqyawfmaf jaq-eu gharduq kaqmur pyeuflar-eu ngaer ga byanle-awr, ngaer khoer gui-ir ngae, arkhoer khoeryaq tiqjeq mirtsa karshuif khoertav ga yaf-euq mae. Khoer-aq, ngaer ngaer khoer-anr dur-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arkhoer khoeryaq khoerdeuq-anr yamawr ngae, aqjeq-eu arkhoer pyeuf-eu maqsiq nya-aer, heu-aq, aqjeq nga laer tiq ghaq tirghaq narhaq-eu mae. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Heu-aq, nawmaf jaq-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr bif-eu kaqmur pyeuf-eu mae. Nawmaf yawqghaq yawqnavluf yawqha paeqyaq khardzaq jircoer-eu myavni, yawqha nymrjir lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arghaq-anr haw-awr, tiq ghaq gharduq nyiq paeq ghov uiq-awq laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq kaqmur khoer ghov uiq ngae, Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer tiqpav na deuq-aq, tsaqtsaq ni taef-aer ghov-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, uqdzaeq ghov-eu mae. Teu-aq, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq laer byacaevni mawrlar siqlar-eu mae. Aerkhawf, ghovmyaq dzaeq-eu deuq khawf paeqhaw ngae maqmyaq dzaeq, tsaqtsaq ni ghov-euq deuq khawf paeqhaw ngae maqcuiv dzaeq-a. Tsaqtsaq ni tsaq-eu mae. Yawqghaq navluf yawqha-euq yawf khoermyav ghaq jawr-eu nar, khoermyav ghaq khardzaq jircoer-eu myavni taef-aer ya-euq mae. Aqgeu ghaq maqkaq, maqdzaq jircoer nar, nishawq nan dzaq-eu laer maqya jeq mq taq-a. Nishawq nan gharduq nishawq nan ya ghov-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq lafkhoer tiqpav na deuq Morseq-euq aerdawq-anr maqnar khaq-aer dzaq-awr maqjir ni jerlar-euq deuq, nishawq nan dzaq-eu laer jeq mq taq-eu mae. Nishawq nan mq byalar-awr khawngae, buf-ir-awr luvtanq urbyan jir taq-eu gar yamawr-eu mae. Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu lof-aer maqnar khaqgeuf-eu mirnae nuima paer-eu mae. Aqyawf shawq aqyawf yawshuif shuif laer yawqha-euq yawf dzaq jir coer-eu myavni taef-aer ya ghov-a laer aernaeq-eu khawf, maqnar haq ni naqlaeq laeq-eu deuq jawr-eu mae. Kaqmur khoer-aq, uqshawq paw maqngeur nar, nancar khavlar nar, guirbyov jir-eu mae. Teumirnae, uqshawq paw nae maqghov uiq taq nar, maqya dzaq-a. Khof nan keuvlar nar, khof nan ngae shawq-aq, jawrnan ngae nan dzaq-eu gharduq khawf ya ghov uiq-eu mae. Tiq ghaq tiqnan nyiq paeq dzaq-eu mirnae, khof nan ngae shawq tiq ghaq gharduq oeq paeq ya ghov mae. Jawrnan ngae shawq kaqmur maqgale-a. Jawrnan mirnae ghaqnaq naq-eu arnan mae. Gar maqya mr-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr teulof-aer aernaeq taq-euq mae. Jawrnan dzeur-euq nan-anr nae ngaq nan-anr keuvni-aq, nyiq paeq taef-aer ya ghov mae. Aerkhawf, aerdawq maqnar haq ni, nishawq nan maqtmr nanr nya. Nishawq nan-euq gharduq ghae iqnan nae ghov taq ma laer noeq-awr ghov-euq deuq-aq, nishawq nan uqshawq keuvlar-awr dzaq-eu laer hawngae-aq, luvtanq urbyan jir-awr yawbuf baeflaf-eu mirnae maqdzaq nanr-a. Khoerngae nan-aq, teupaeq yaq khawf maef ya janq saef mae. Nishawq nan uqshawq paw ghov-ir-awr nae maqngeur nar, maqpar ya dzaq-a. maqnar khaqgeuf-eu arpoeq yajanq saef mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfmaf-anr tiqgar shar-iq tiqgar bijawr par-ir-eu lof-aer, armaf maqlan ni siq laer kur-eu bawrtsanq bawrdanr-anr nae luvdov-ir-awr, maeqhu paw par-ir ghae-awr, Leqpirdeq laer kur-eu can-anr irkeuv-awr, saeqghawv ghawv-awr jawrnaq-eu mae. Aqyawfmaf nae jawrnaq-euq khoertsanr-anr ircuf maqjav. Teumirnae, nuima cawv-awr Morseq-anr iqbax taq-awr, Ngamaf dawr-eu ircuf bifnaeq laf-awq laer aernaeq-eu mae. Morseq aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf ngaq-anr iqbax taq te? Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer-anr lawqhaw te? laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq ircuf maeq-eu mirnae, Morseq-anr iqbax taq-euq maqcaevler-a. Nawr ngamaf-anr aqjeq mirnae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf te? Ngamaf, ngamaf-euq zaqdeuq, ngamaf-euq jeqzaq deuq bishir jir-eu laer sheuqdov laf te lor laer aqyawfmaf aer-eu mae. Khoernar, Morseq guiqlanq shar-eu lafkhoer, tsawrhaq heudeuq-anr ngar aqjox-aer yajanr naeq nmr. Aqyawfmaf ngaq-anr khaqlo nae bisaef-eu laer ghae-eu mae laer Sanqpaq Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer aqyuif aqtsu tiqpav na deuq sheuq-awr, maeqhu paw irkhuq ghae-awr, nawq nae Neqlar lawrbaq-anr juif-eu gawqyoeq khoer khmq ghae yur ghae-awq. Sirnav gawqjawq logur khoertav ngar nawq-euq maeqshi yawfluf ma. Logur-anr juif-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawr-eu ircuf yoerdov ler taef-a laer aernaeq-eu mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq-euq maeqshi khoerlof-aer janr-euq mae. Khoertsanr-anr Maqsaq khawr-eu Meqlirbaq laer kur-eu mae. Maqsaq, Meqlirbaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, lawqhaw-eu khawr-eu nuima cawv-awr tor-eu laer aermawf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 104 yawnyir 10 khawr 28, 104 yawnyir 10 khawr-eu 28-anr keuvni hawsher. Miqyaer-aq, ghaqlawq-anr lawrgawv bi yoer-awr, gawqjawq yawkaq-anr lawrbaq bi yoer-eu mae. Lawrbaq lawrgawv khoerdeuq bawrtsanq jeqzaq deuq-anr ircuf bif-awr, bawrtsanq tanqlav deuq ircuf maeq-awr maqya shaq-a. Lawrbaq gawvtaw daef-eu arbawr uqlaf khoertav arjir deuq banqbanq-awr cardawq carluf mae. Mq-anr nae gawqjawq khoertav Miqyaer uqyaer bi yaerle-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mirtsaq khoertav byanluf-eu mae. Miqyaer-aq, jeqzaq gharduq yarmof khawf bidaef-awr, tsawrhaqzaq ymq-eu gharduq arbawr khawr-eu kadzaq kardawr-eu gharduq jaqla ghovcaer deuq bidaef-euq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr laqkhaq bi caer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-anr taqhuiq-eu deuq-anr aqyawf bidzaq bidawr daef-awr, aqyawf-euq dawqma sarjax-anr aqyawf maqngaer-a. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr noeqtmq luf-eu mae. Aqdui khar maeq ngae, Miqyaer bidzaq bidawr-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bidzaq bidawr daef-awr, aqdui kharmawf kharloq-eu jeq dawqtawvluf-anr bifnaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 10, yawhuiq 9 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Yeqsur irkanr lafkhoer khawqjeq-anr khawqjawq jawqler ngae, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu iqbaxzaq deuq ghawqmyani lar-awr, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer khawqjawq jawq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 22 hawr-eu 26, yawhuiq 12 yawnyir 22 hawr-eu 26 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawdaef daefnya ni yadzaq yadawr-eu gharduq hawr-eu, nawmaf-euq ghawrmawr yadm yaghaq-eu gharduq khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaq-eu dawr-eu jeq navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf dm ghaq dm nmr navmaqtser poeq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf jan-eu jeq-anr maqya byaerdzae ni, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu ma. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 11, yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar aermawf-eu heu-aq, heulof-aer ma. Ngar-aq, jan-eu tsawrhaq ma laer yawqha aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu nuima nuikhanr huiq-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, jirbaq dawryaef-eu, smrkhoeq khoeq-eu, heudeuq-anr mr-eu tsawrhaq-anr cawq taq cawq laer aermawf-eu ma. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer khawqjawq jawqtaf gar keuvni yanr laer ngar nawmaf-anr bofnaeq taq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawr-euq ja-anr dzaq-eu garkawv ngar heulof-aer aer-eu ma. Tanqpanq aqma mawrkawr-aq, maqjav maqjawr-eu jeq-euq danyar taev taq-euq mawrkawr taef mae. Aqdir jawr-awr daefluf-eu-aq, Miqyaer-aq tiq ghaq taef mae. Aqdui gharduq-aq, Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taef ma. Aqyawf-aq, dawqtawvluf-anr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-euq gharduq yadaef mae laer aer-eu mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zuiqdui dui-eu naqdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zuiqdui dui-eu naqdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.